Puilana ang je BJP puilana ang je BJP no sajak yangai BJP yakari phainai o Boidobari ni Chatunbari bisini ngai 24 poribar ni 47 voters borno ang lamsogo kewa poribar ni 2 voters 3 voters kai phaika ang borno puilana lamsogo inke o jagao kuno kebono ano hamjagi ba opratna hamjagi aboni bagiya jotno chung bubagrana hamjago bubagrana hamjagi se phayu bubagratni bisingti cheni tiprasa yok samada mano hini wansuk laise ang nijebo fast nismi yaplesewo boro je phainebo bubagrana bisas khaise chung jotno phayu haini bagai taubok para amsa wo already khobor mani tongo BJP yakare Congress CPM Congress to krino CPM bo krino je kisa misa tongmani bo boro yakare phainani bagai tabu kongro holai tongo even IPFT yakari bo ti promota phainani bagai borok kobangma ano kok sahori tongo tani bagai IPFT yakari phainamo chuhmani khangke IPFT chini ti prasani kokki sanai ni samani kintu bidan sabha tabu jor kono kokki saya abono boro chajakliya ek somoyo IPFT no chung jotno chajaka haipono sarkar achu boyman poriwo boro jut sarkar man poriwo boro tomosa o CPIM ne bagi se ti pralen masano ge tabuk CPIM kari khangke boro greater ti pralen nangliya aba hai kok sawi tong boro kabo chung bidan sabha khut au kok samani khnaka haini bagai chung nijebo tabung khangke IPFT no chajakliya party songri klangne role kahamno chengfrule kahamke no chengjago কিন্তু tabung ni IPFT ni leadership rok ke phone chaya ke phone tuidul mane kre o tipale ni ke phone ideology kri ka ke borno yakari phainai bo tong kabangma tang khangke tabung ni jugo o je portomano chuno phiok mane khangke khoroksano bo khangke chini bubagra ke bubagra na harino chung jot himlainai thansani mariwo chung jotno amotoi anaros o chino chung bot riwoi chini phanno chung phunuknai chini man thaino chung tubunai taisa haina hai 2021 wo chung busuk 18 seat be kaplaing ka abon le kabang seat tu bui chung 2026 taisa sarkar wa achuk phinai abon le kabang goi ke 2028 jese khapana chini lokhon chini tiprasani chief minister samnani abon chini lokhon au lokhon na sigino tabu jot tiprasara khasika bachakha sichaja khansang chung palki kaplaing nai hambai ke borong gorang te kaisa tabuk belai kena social media awayongi tongo nini amchai nini bisi nini community hinai IPFT bodolo thangkaro hinai tabuk belai ke social media awayongi tongo omono tile nang tam kok sanai te nini tam kok phirok mung tongnai ang okom khasaru je media no bang sanai boro hai o bhai jatini rajniti chung thungnai jariya kino o jaga joining khainai jamatiya tongo Tripura tongi mano kire kuno din ang no request khainai kuno din news wa jamatiya rok phaika Tripura rok join khai phaika abai tasidi BJP no chaje yang yakari phaika angke abo kong sari borke tomo tini uchoni bisingo Tripura mothano chung 99% jotno Tripura motha mangsi abo ang clear ke sau ge khorosa khorok nei BJP bo tongmano CPM bo tongmano Congress bo tongmano ge abono sineng uchoi ani amchai ni uchoi rok phaika ne phunu khang mane tomo o uchoi candidate ni bagai mane uchoi rok chajakli yangi phangka hangi guri naidi chin de pasar elkawo door to door guri naidi te promotha koijona tong o je news channel khai tongne rongno ba angno thangni o jaga kaisa khoroksa khorong nei bachawoi uchoi rok jotor thang khangke boro uchoi no represent khaya haisi o jago rajniti wo kuno jatini bumo ullekh khai je rajniti thungmani abona ang selengo abona ang ninda klayo kuno din nor jotor media rona request khainai o join khama jagawo join khaka asu poribar ni asu bota join khaika abo party no yakari phaika ausuk sigangke na chanai o jagawo jamatiya rok phaika riyang rok phaika Tripura rok phaika abo khaka ning tomo ba jati no khagik tomani klayo jati bedebat khamani klayo obhai rajniti kunita thungdi and obhai rajniti thung tongne ro dire chung IPF no ek dino jati ne bagi samung tangne party ni je chung songsai rohmani o IPF party je tabuk oma hai khai jati khangnani rajniti thungi tongake chung IPF no kundin logeria kya bo logeria tai o jaga IPF kuno ni kaplaing ya IPF hingage tabuk BJP ni B team kacharma jate chini tiprama thano gusna dawai tomo sai ulta pulta sawai tipasar no ore pore khai bot sakak tlangai kacharma jate BJP no laini rohani obviously borong ni IPF kuno kaplaing maya bor BJP no laini nane bagi samung tangi tomo haipon borok je wansuk mane abo kuno kaplaing ya kuno din borok ni je wansuk mane abo ong ya haisi je chini bubagra ni tuidul mung loi abo je soy tuidul mung je bubagra samani abo je soy kok
जे बुबाग्रा सामु खाइ दं माने आव जे सय सामु बुबाग्रा आनसे जों जत लगेरलायनाय हामबाय